আমাৰ আজি জিলা পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য শ্ৰীযুত বলিৰাম ৰংহাঙে আমাৰ মাজত সকলো মহিলাই পাম, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। Bharatiya Janata Party pen pini Howraghat MAC constituency arlo Bujukha Semson Sing Ingti pathu aplam along Karbi Anglong kachingthur abirta kapachethakji aphan pu ral Unity, Victory lapen Prosperity ameipi padopon. Mahamaya pen nangkecheng bangso Unity, Victory and Prosperity Rally Korkanthi MAC constituency lapen Langpher constituency Phre niphai 14 arni pado-et aphi pini ke Howraghat MAC constituency along sitame rally pemanpon. Bangso amei along ongdung arat chetongdunsi mei ardi pidunsi theklongpon. BJP pen kachingrum kechun lapen kachingthur abirta kapachethakji aphan pura pini Howraghat Bujukha Semson Sing Ingti pathu aplam along kapamanpon along KAAC Deputy Speaker Ajit Kumar Dey pensi mei kepha alamthe than pajirmipon. Laso ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA, EM, MAC atum sitame chetongdun. Meipi along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang rat angno chethan ateng ke BJP Council charilo pu pen Karbi Anglong penang an kachingthur amo theklonglo. Kachingri pen kehai lapen kachingthur asai angve rat ameipi. আজি সভা আপোনালোকে জানে, আপোনালোকে হাওৰাঘাট সমষ্টিত আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থী ৰাস্তা পদূলি পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি, সেই আঁচনিবিলাকৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আজি আপোনালোকৰ আগত আমি আহিছোঁ। Lapen CEM Ronghang APHLC aso aphan pini mei along lamvoi kepipon ke forest alongle lapen forest reserve alongle, PGR, VGR alongle along ke government institution haihui kimpon longle pusi pachetak tekang. Lapen MLA Dorsing Ronghang mei along kaningjepon ateng ke bangso rally ke non kevanbom MP election aphan chesik chedan amei lo pule ningje sitame henone pusi rat angno ningje tekang. Meipi along pachetongdun pen ason ason kachingthur asai lapen akimi kachingthur asai mo kapachungthuji aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen arisangho atum arideng pen kangpu anparta nujok keparjap asai sitame dengponjo. NN Varta Local, North East India. Kalanglo, labangso rally ke nanglitum ta theklonglo, kevang armu ke-ong kali mati. Lasi laso rally ateng pen ke success lo. Lasonthot ako non kevangji ahomosti a rally ta dolang, akaprek kaprek ahomosti ta dolang. Lasi nelitum ning chethelo, rat atum government alongsi do. Lasi mo aphrang sitame rat atum apharman nelitum ta keklem nangji ason amo ta do. Lahai sitame angdeng angdeng pen klemponbompo under of leadership Karbi Anglong Autonomous Council Honorable CEM Dr. Tuliram Ronghang sir leadership pen non chunponbomlo, penang an keklem nanglitum ta theklonglo. Lasonthotsi mo aphrang tame klemponbompo pusi nelitum ta ningthebomlo. Ma female ko candidate nangli? Male female a candidate alam abang ke non ajir dingklui pen la female atum anatthu pen ajir ding-olo, labangthu ke alanglitum la non parliament along laso a-bill abang pass-etlo, 33% reservation pu alam abang ke. Ilitum ta jok ta chinilo. Labang ahoklo, ilitum so-arlo pinso pu alam avelo. Jongsi keklem nangji pulo tangte keklem un an abang ke cherap chetu nangpo, apharman sitame do nangpo, kali mati. Labang thang kahingno alam kali pusi matha. Nangtum ahin pen candidate list decide lo mande? Non mat ke lahai avelang. Apor nangji, apor pen lahai ke party si decision enpo. Nelitum isi isi asai angdeng kapechokji aphansi pini rat ameipi nelitum dak kepha lapen ke akaprek asai angdeng jongsi dolang pulote hala pini pura loteng pen pacheton pen halahai asai angdeng tame nelitum keklemponji aphansi nelitum kachesikpon. Lapen anparta tame ilitum non kevangji MP election aphrang aphrang rat aphan vaida klarsa pen kapachini, je Narendra Modi pen kejapon a party, BJP a party, BJP a party, Team Karbi Anglong pen kejapon a party, Team BJP a party, la kethom, la kethom adi pacheton pen kopi pisi keduk kelak arat atum aphan sai angdeng kapijir pon ma, ba kopi pi asai angdeng keduk kelak arat atum aphan kijir ponji ma, kipi kapijir ponji ma, non Orunodoi scheme akejoi pen 12,500 atangka achiklo vang kapilut pen chenglong akejoi pen sang akap anuttin kaphan kapelong-etji aphan ration card kipi pen chenglok, keso kachelang pen passport bharo ningkan isi apor lakh 5 tangka kejoi pen